Hello guys, ma'am. Welcome to LuMaheie channel. She I told you say that 13 that 13 September ki 13 September ki Hindu cover to ko 2025 ki Hindu cover to ado Hindu cover dai direct puning de di copyright kumba lakana ba male ado na ina do pazrake mayam so Hindu cover do pai raga kari kumba Hindu cover lai tara Hindu cover pai bi raga aiga lapna pani na se ko ado pani na raga kari kari ado da aru ba ya aru ba pani ai ba ya ba ke ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯄꯦꯖꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯔꯀꯤ ꯏꯁ ꯅꯦꯄꯥꯜꯁ ꯐꯥꯔꯁ ꯋꯨꯃꯟ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯦꯄꯥꯜꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯗꯣ ꯅꯦꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯣ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯀꯥꯔꯀꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯥꯔꯀꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯀꯥꯔꯀꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯑꯣꯐ ꯅꯦꯄꯥꯜꯅꯤꯀꯣ ꯐꯣꯔꯃꯔ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯑꯣꯐ ꯅꯦꯄꯥꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯑꯣꯐ ꯅꯦꯄꯥꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯋꯨꯃꯟ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯋꯨꯃꯟ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯋꯨꯃꯟꯒꯤꯀꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯋꯨꯃꯟ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯋꯨꯃꯟꯒꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ ꯁꯨꯝ ꯖꯁ ꯐꯦꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ UPSCꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯃꯥꯔꯆꯀꯤ 5 2000 ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯗꯀꯣ ꯃꯥꯔꯆ 5 2026ꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗꯨꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯇ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ retail inflation quickens to 2.1% ꯀꯣ ending 9-month drop ꯍꯥꯏꯅ retail inflation 제 ꯀꯔꯤꯅ ꯃꯦꯖꯔ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯑꯦꯃꯥꯎꯟꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯇꯦꯜ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯅꯤꯀꯣ ꯔꯤꯇꯦꯜ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯔꯤꯇꯦꯜ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯥꯒꯁꯇꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯒꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 2.1% ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ UPSCꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯣꯡꯉꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯣꯡꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯦꯖꯔ ꯇꯧꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯣ CPI ꯀꯟꯖꯨꯃꯔ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯏꯟꯗꯦꯛꯁꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯖꯨꯃꯔ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯏꯟꯗꯦꯛꯁꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯣꯡꯉꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯀꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯤꯁꯇꯤꯛꯁ ꯑꯦꯟ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯦꯁꯟꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯤꯇꯦꯜ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯦꯁꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯤꯁꯇꯤꯛꯁ ꯑꯦꯟ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯦꯁꯟ ꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯦꯁꯟ 3 suba pauda headline di yang pasal kano ate atopang ko yaudre second haidi second page ta kano gi atop koi Delhi manung gi pau khra yawe like DU election gi adagi prime minister gi birthday da Amit Shah ji na tawga da ko kai haini project maya ama tawga da ko ka da ka na iri ko du kai important oi de adagi MCD failing to check illegal construction AAP political news natani ko si kai important oi de dus digi DUSU all side Delhi University election ni paruno kai important oi de adagi somna kana third page tong laksi Binoy Biswam stay as CPI Kerala secretary si kasu important oi de adai da ama important oi gam yaram why firecracker ban only in Delhi and when all have right to clean air yung ko sidesta yam ka na firecracker gi matang da dum changchal lagum se ko video da sang gi na bani firecracker ban hai se taugi ba raida Delhi amasung NCR region ko asidesta taugi ba firecrackers NCR region hai national capital region hai ko national capital around the labor region sing sin ko aduna Supreme Court na sigi area ko sika haiba area sida April kano da April 2025 ki April ko sidesta ko gi sale tawasu ko adagi production su ko adi puthokpa su adagi manufacture su thingi ko in Delhi and NCR region ko ado akoina kanogi article 21 matungina article 21 gi matungina ko da kari article 21 right to life and personal liberty ki makhada koi right ma'am ama ko right to have a clean environment and ama ko aduduneba important oil se hadi right to have a clean environment se ka Delhi masami khatani na der article 21 se Indian constitution yawani Indian ko dima phagbam thoi senior Supreme Court na adai hari do ko aduduna article 21 ni matungina it has ko this is a universal right in man is a universal right
to have clean environment ก็ environment universal right เนี่ยมีคุณที่มา clean environment พังไว้สิ universal right นี้aduna Delhi ก็ตั้งแต่ตกลงสิเอาตกลงพังแต่จะตกสิก็adunaมานะก็เนี่ย government สมัยนะให้เรียน Supreme Court นะซึ่งนั่นสิก็ก็เนี่ยอะไรกันแต่ภายใกล้ๆเบนสิก็ตัวว่า it must be a pan ก็ it must be a pan India policy โอ้ยกันดับนี้ก็ไอ้ policy สิ India เป็นมันก็sana กันดับนี้ sana กันดับนี้ก็adunaไอ้ principle of equity pan กันดับนี้มันสิไอ้ที่คุยมีคุณที่มาमागी फंगपम थोपा इक्विटी है इक्वालिटी है माना देखो इक्वालिटी है तारगदी अदि मी खुदिमक्ता इक्वल अपॉर्चुनिटी तो पीबे को अदुगा इक्विटी हारगना डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस ता अदि मंगोंदा अदि कयानी एसटी दना एसटी की को पीबम थोपा पीबा अदुगा जनरल दना जनरल की पीबम थोपा पीबा को अदुदना इक्विटी को वेबा अदि इक्वालिटी की याम बिकने सिगी इक्विटी सिने कइनो कनो पोल्यूशन याम फंगबा पोल्यूशन याम ना थोपा मफंदना हेना थबक से पाखत पोल्यूशन याम थोक तब मफंदना थबक से खरत आइदि कयाइनी पोल्यूशन कंट्रोल का सिगी करी की कहायना कनो तौदबा अदुदुनी बखमना इक्वालिटी हारगना कइनो चमनानी यम आइदि मिठाई येले लपुन चमनानी यम अदगी कनो येले लोइनम चमनानी यम अदुदुनी को अदुगा इक्विटी हारगदी सागे मिठाई यमदो आइदि मसा सोनबा अंगांगदु मिठाई खरा याम बिबियु हाइगमको अदगी मसा कनबा दुना खतंग पिबियु का हाइबदो अदुदुनी अदुदा इक्विटी को अमदना इक्वालिटी balancing environmental concerns with livelihood को with livelihood दि कइनो कोइ हिंगबदा firecrackers हाबा मी याम लेदन को firecrackers हाबा मी सिंसे अयामना लाइरबि मुंगदगी ओयबा कइगोमा firecrackers से प्राथिंग दिबोय तारगदि कोइ livelihood तुसु शोकय नत्रा अदुना environmental concern ने livelihood ने balance तौरगा सक्सेसनि को हाइरसे this is also supreme court the data mention तबदि याइको and this is I firecracker thing नबगे होनरपगी any एक अमा पास तौरपा मतमदा असिसे in consideration दा लातोनि को अदगे मो अतोपा पाव मम येसे like उसिके पेज नंबर 3 दा कशु हदि अतोपा पाव फजबा यावदे SCCL to participate in auction of gold mineral loss security title in Karnataka caps film ticket price at to 200 ko Karnataka film price ticket page number 4 da yese ko page number 4 the state news star Buspul urged Maratha to clarify stance on the quota after death of obisman in Latur kashu important hoide ko moigi state ki kanoni statement na tasabani manho meeting to provide speedy relief to the flood hit ko sisu Punjab ki manung da tasabani cabinet to discuss SIT report on Gogoi Park link after BTC election says Assam CM sisu Assam manung gi accurate state ki waraga su ko state ki policy da ko gi whole kano adi center kari ka whole solok pa yaba pot kitang um madam madudi pa tongni ba state manung ya ra so yamna state manung gi khudimang pa le ra di aro ko acquitted 711 blast accused 9 crore for 9 years in jail chief minor punishment people kotpa kashu kanai important oide rise Bengaluru metro station naming issue with center maming thona bai ni kashu important oide academician urged CGI to review selection process for BC into Kerala University sisi pa di pa ko pa adi UGC na kari kogi CGI da adi academicians in CGI da harise kaino har kanda nasagi BC koi gi so koi gi university le ko MU university ge kano gi mo gi BC select to base adi BC select to base kama na tawi adi koi gi koi gi chancellor city governor na oidana ko chancellor na governor oy aduga state ki mi hot ama ko yawdani kari ko ba Manipuri university gi koi gi BC khan gai taragadi governor ji me yarani governor ji ne state ki home union minister ne ko aduga education background de gira kano ama lakpa education minister na kanano ga yawani state ki amta yawdabani ko adudugi matang da academician sina CGI da wakat ukalai ni this is a governor gi rule gi matang da governor gi power gi matang da laktoi ni ko sise adu do pasalo kashu iningai bidi kashu yawde sida alde gi yawdana la abani high court direct center to disclose designated place detainees were pushed back from ko sisu west bengal da koi gi bangladesh masasing detainees masasing kanwai di Bangladesh gi Bangladesh mu push tawgibado Bangladesh dum salhangibado adugi matang kashu important kashu oide wathok sawba kashu nati ko aduduna page number 5t kano oire advertisement oire page number 6 the editorial line double speak ko editorial da double speak India is finding the Trump administration increasingly unreliable ko sidagi aina information ang khaklo khuli ko sigi sida Donald Trump na kadawe ko gi tarif yamam thamjale adigi even ko European Union da bawda ma aise European Union noi da Canada tarif to in India da thamjalo
India ga Russia moi kanu sida China ga sida thamjalo ko 100% thamjalo ka haina ga haiba ko adudaida sidista koi gi kari haini koi gi India da kari gumba hujik thamgre ko USA na thamgre haidi 50% thamgre adudaida chief economic advisor na ko chief economic advisor na warol ama thokpada adudaida yawbani chief economic advisor na haibu to adudaida kari haiga kanda kari gumba 50% tarif to thamak taragadi India gi 0.5% se of GDP se loss hoigini haidi mangini ko aduduga kare job mamam su ko job mamam haidi job loss mamam su kana tawne haidi job mamam su loss hoigini ko chief economic advisor koi India gi masama hai ni ko 50% tarif to thamne 0.5% GDP loss hai se man hai bada badi 0.5% han hai bawani GDP ama 0.1 0.2% chokana bada matamda sukki madik paisa yam haidi changini ko aduduna yamna haidi matam yam changini adu 0.5 tarak ka se yam ko India ni mangini ko adu su dum haidi sigi data se kai gumba haidi tarif ki matang da hangak poda sisina ba yani na su lothomani ko yam kai ni ko no next akoi gi scam gi space na ma scam space na adu gi makhada double speak gi scam space na ma lebini social media platforms should proactively remove fraudulent content sing se lothokada bani na ma social media group sing se social media ide khoi se binary ba kana sing se ko adu mata na essay ki topic am khak thole like policing ko the digital riba uski economy jida sigi mata na digital economy am de no khoi gi digital currency myam chanari dana ko the cryptocurrency kaina asida khoi gi case ko ma kana ko khara tawra pai tani ko case ko ma natraga any kari khoi gi laidana crime gumba tawra matamda policing habi kino police na taw mathau ni ko punishment pi ba khotpa adu gumba ma taw do sini ko yengsi digital fraud ki matang di yengsi ko digital fraud se khoi gi sa khoi gi kai haini kya myam na the extent of digital fraud sigi kano the article da yaw ko sisima yam important oil na ina sun khangkal ga kana param extent of digital fraud se ko India da 2024 da ko 22,000 crore ena ko loss hoyi cyber criminal ko si data ni ko adu ga kadoge hara kanda masi se kaino 200% increase tawra ine 200% increase from 2023 digi 200% henkala ine sis yamna mangi oi record di ko adegi amoksu kadoge hara kanda magi frequency hadi kyam yamna thok pagi habdo koigi national cyber crime reporting kano gi matungina adi reporting program gi matungina ko koigi portal hai sorry reporting portal gi matungina koigi da case stuff adi koigi case thangalak pase cyber crime tawre thoe na case thangalak pase 2024 gi ni ko 2024 gi oina 36 lakh case ina thangali adi cyber fraud ki ko cyber fraud ko cyber fraud ai se sidasu husiki article da su example ama pibani ko haide doctor ama Hyderabad ki doctor ama akoi gi mai phone da phone toksala kana phone da uriba video sina kari no ara kana finance minister so dine adu finance minister di asema dina defect ena malai ko defect na defect se akoi gi mai se lokthoga akoi gi photo any photo am lokthoga kanda any video ama da husiki mai se chapchana husiki mi du di ai na taba ko aduga ai gi photo se moina lawraga mi du di ai na taba adugi ai na taba mi du da ai gi photo se mamai chapsalaga thabak to video da yawe thabak to any ataba gera thabak to adudo aina tawba chama nan du ko defect na tawre se adudo ni finance minister se mana wanga ngan basari wanga ngan basari kala husiki hariba cryptocurrency akoni yola kadu cryptocurrency habite ko gi coins ko mani adu digital coins ko mani ko gi kai haini sana go mani koi masi se sana di value se koi paisa price di invest tawre sigi cryptocurrency su chapchana magi economy de matung ina kana tawre adi value se henkale adu sana di ko pai ba ya adu bu sigi cryptocurrency se di ko pai ba de ni amadi ke lai thok lisin tawdi ya ko do cryptocurrency se akoina adi paisa ko bani ba mas cryptocurrency se adu do government adi yamna kai haini yamna ka haina koi gi kinuna government adi regulate yam regulate tawda meaning government na ya da bai tar fully khara tang ya ba moi gi tax loba kari gumba khara di ya bai tar ma lai thok lisin tawda tax loba khara di ya ba adu ga khajana regulate tawda cryptocurrency se hujiki nupa sin hujiki finance minister na ya de na hana digi lai sabase finance minister na defect tawra kanda wa se ngang kala kanda finance minister ma sa jani ya ri khole masi je yon me ai khot pe masi je yon ma tam na pasa yang tong ni khot kani ka na video se thadura pani ko hujiki nupa Hyderabad ki retired doctor se doctor ni ko lai tabi sunate ko aduga 20 lakh se amount de long bi gre
ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯈꯣꯠꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯣ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯉꯥꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯡꯖꯔꯅꯤ ꯈꯣꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 10 ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯑꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯦ 22K crore ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ 36 lakh ꯀꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯦꯁꯇꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯅꯦꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯦꯁ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯧꯈꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ 10,000 ꯀꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ 36 lakh ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ 10,000 ꯀꯦꯁ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯀꯣ 10,000 ꯀꯦꯁ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯄꯨꯟ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯦꯁ ꯀꯣ ꯄꯤꯄꯜ ꯑꯦꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯦꯔꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯤ 10,000 ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯦꯔꯦꯁ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯤꯐꯦꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯐ꯭ꯔꯣꯗꯁꯦ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯐ꯭ꯔꯣꯗꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯤꯡꯉꯝꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯣꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ AIꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯜꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯕꯨꯂꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕ AI ꯇꯧꯔꯒꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ AI ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ AI ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 2 ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ나 ꯐꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯈꯣꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛ 10 ꯄꯤꯊꯣꯛꯎꯗꯣꯏꯅꯦꯕ AIꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯁ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ AIꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯤꯞꯁꯤꯛꯇꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯤꯞꯁꯤꯛꯁꯤꯅꯦ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯗꯤꯞꯁꯤꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ AI ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯤꯛꯆꯔ ꯑꯃꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯆꯔ ꯑꯃꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯗ ꯇꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕꯇ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯁꯣ ꯗꯤꯁ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ 75% ꯑꯣꯐ ꯗ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯗꯤꯐꯦꯛ ꯀꯟꯇꯦꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩꯕ 75% ꯑꯣꯐ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ 75%ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ 38%ꯗꯤ ꯀꯣ ꯐ꯭ꯔꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯣꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ 38% ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ 38% ꯑꯗꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯣꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯣꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯦꯅꯤ ꯄ꯭लेꯁ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯚꯦꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯚꯦꯛꯇꯔ ꯁꯟꯗꯣꯛꯐꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯚꯦꯛꯇꯔ ꯁꯟꯗꯣꯛꯐꯝꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯦ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯨꯝꯕ ꯀꯣ ꯋꯥꯠꯁꯑꯦꯞꯀꯨꯝꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅꯀꯣ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯤꯐꯦꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯀꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯜꯍꯧꯔꯣ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯀꯔꯦꯟꯁꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯂꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯃꯤꯗꯣ ꯊꯥꯖꯍꯜꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯑꯣꯗꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯇꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯣꯟꯗꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯆꯧꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯇꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯅꯣꯂꯦꯖꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯂꯤꯇꯔꯦꯁꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯀꯣ ꯏꯚꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯚꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯤꯇꯔꯦꯁꯤ ꯂꯩꯔꯖ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯁꯇꯦꯃꯦꯇꯤꯛ ꯚꯜꯅꯔꯦꯕꯤलिꯇꯤꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯜꯅꯔꯦꯕꯤलिꯇꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯚꯜꯅꯔꯦꯕꯤलिꯇꯤꯁ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯚꯜꯅꯔꯦꯕꯤलिꯇꯤꯁ ꯁꯤꯁꯇꯦꯃꯤꯛ ꯚꯜꯅꯔꯦꯕꯤलिꯇꯤꯁꯇꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯂꯣ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯂꯤꯇꯔꯦꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠꯇꯣ ꯀꯩꯅꯣ
limited digital literacy lay low digital literacy se koi gi 38% se ko IMF International Monetary Fund na thokpa data mi matung ina di 38% se of household hai ko household yum amagi 38% ko of household se si khaktane digital literacy fangis ko atai another 62% amadi digital literacy se phangdi sisu household pulak to phangba nate ko house 38% se mi ama adi yum akoi yum sida ai digital literacy khara leiri na khala se adu mana leiba imung duni 38% adu di yam nemi dana ko India se duni ko adagi regulating gaps hai tare regulatory hadi asigumba digital fraud se thingna bagi damakta tongana police force level khotpa leidana ko adu gumdu leite like nasagi cryptocurrency se pura digital ni aido sana di pai we cryptocurrency di pai we adi mobile phone computer da khatang leigada paisa ni bisis paisa di yam ba ko adi paisa di yam na ka ba paisa yam na tong ba poti oidoni cryptocurrency se khang dar gadi yam phatta ba budi natte ba adubu kai hai ni phatta ba moi yamam su ya khang da ba mina di cryptocurrency se leiga khola ka tau doini khotini haisalaga do paisa la thoki dini ado cryptocurrency ki magi bill khak pass tawge 2021 da madu do hosi phawi implement adi pass tawdri sorry cryptocurrency ki bill ma khak puthoe cryptocurrency and regulation of official currency bill na ko 2021 adu do hosi phaw adi not enacted ko enact tawdri hosi phaw ko hosi phaw enact tawdri adu na regulatory ki law leibra leite ko cryptocurrency ki matang digital fraud lang tare gadi law le kem leibra dusu yam phataba hosi ko security system da ko ki government ki system da soiba ma oini ko degi jurisdiction adi kaino magi area hosi ki thoiba fraud thoiba gi jurisdiction hai tare kudam na arse ayamana Myanmar gumba Laos gumba ko adegi Cambodia gumba Thailand gumba moidagi lakpa oy digital frauds moidagi lakpa oy adi taragadi international level do oy dana ko adudana mi pha ga su mi gi ada taw Myanmar Laos taw jara potu bu ko na kamai pha doino ko adu pha bai su ekta diplomacy yam changi du keno yam changi thawak yam changi dana adudana moina tawrapani na adu su yam thingba ngam da bai tai adegi public awareness pi rabra is pi de public in government na inadequate poina public awareness fazana leitabdo masi tawbi ganu khot kanu ka leitabdo aduduni ko Airtel di koi message hojik message la ko dingi message fraud ni scam ni ka na dum hairabani ko Airtel di message la ko adu yam fa ko amani aduga any atopa masu akoina fact check tawraga tawba yabani social media da any thagala po ching fact check adi screenshot lawraga fact check tawba yabani ko AI da natra kanu da adum adi AI natraga any AI makal ko se phasa phasa toy asida fact check tawbiyo any pot ama tawrabada click tawbiganu link any link ama pirakon da click tawbiganu any ko akoida moina pirakada link se akoina namning link atani aduna any social media da link ama piraba or number ya pot ama piraba click tawbiran asisi mas password din click tawra matam da link to sang matam da dum lore phone do so kai so kol pala puna hack tawra ko social media platforms in hai tare ko adu ai harake ba click tawbano ha bagi maram to sidu harake ko role of social media ko platform yung ko social media platform ko yung maming chala Facebook Instagram kari kami am jing moina taw jing yung ko passive oy ba mois adu gumba ja kudama na Facebook sida moi khangi ne ba masi Facebook sida drug yol kai ko drug kasi yon bani ko adu yam section ga ni Facebook sida ko kaya ni podcast phata yon ba idigi natai sa da ba picture gumba adu gumba ma lei bani ko adu gumba mayam je moi khangi ne ba passive oy ko thingna bo na de tande man de taw adu reactive su oy adi adu gumba thagala kanda ka ba थागथिंग थिंग मन तब थागल मतुंग मोइन असिगुम जे सुमाइन तब यारो हारगा थिंग लेदन को अदुगुम दु ओय मोइस अदु तारगा थागल को मतब दे को दि थिंग नरनि नचा एनी फतब लिंक वगैरह हैकर की साइट वगैरह अदु म्यान थिंग नरनि थिंग नर मतुंग क्राइम थो मतुंग खतने मोइन चलो खल कदिस अदगी कोई की कयाइनी शिफ्टिंग ऑनस टू यूजर्स सिजना करिनो हार कांदा कोई कइगुम नुपा मना स्मा हारेन कलस नुपा मना मसी की थौदो म थोखरे थौदो से चुमी लाली से Facebook na hairo oy ba कोई Facebook na so hairo Facebook na masi da mana thagani kanu se chumila le hairo ai khoi user na phangi bai khoi na thodom thokre hai aina adu gi picture yeng adu sidi thokte na aina mo hai doini adu baina user da depend on bai tare ko use ai yeng ba adi su khang da mi ma na di masi thok se sing bai thokra mali ni khan doini adu na social media da thagal ijik je ara ba pau su adi khabar go ma da phone ko pau si di moi di hanjana jana check toraga si chumina sin la ni na check toraga achum do khatang khangal phone pa ne Facebook da phone iba adigi kanu da phone sing sidi mi phangi ba mi masa yengi ba video da yengi ba mi Facebook pai ba mi masa masa duna oina check taw jadu ni thagal iba mi duna na te check taw this or Facebook masa na su na te company masa na su na te ba adu ni ko ma ai se ko
ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯔꯤꯂꯥꯏꯕꯜ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯜ ꯔꯥꯏꯠ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ automated system ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ automatic system ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ automatic ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ automated system ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏ AI ꯅꯒ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯔꯤꯂꯥꯏꯕꯜ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯔꯁꯨꯀꯣ ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯛꯊꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯅ ꯑꯦꯛꯁꯦ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯤꯒꯨꯂꯦꯇꯔꯤ ꯒꯦꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯠ ꯏꯅꯦꯛꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯅꯦꯛꯇꯦꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦꯛꯁꯦ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯀꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯆꯪꯉꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯂꯤꯇꯔꯦꯁꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯀꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯀꯣ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯦꯁꯤꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦꯛꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯤ CEO ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦꯛꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯦꯟꯁꯇ ꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯦꯟꯁꯀꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ UPSCꯒꯤ ꯃꯦꯟꯁꯀꯨꯝꯕꯗ ꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯏꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯑꯃ ꯗ RTI ships to a right to deny information ꯑꯅ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯦ 6 ꯁꯨꯕ ꯁꯣꯔꯤꯀꯣ 6 ꯁꯨꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯇ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ RTI ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯗꯤꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦꯕ ꯃꯥꯅꯀꯣ ꯗꯤꯅꯥꯏ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯁꯦꯛꯁꯟ 8(1)(j) ꯅꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯗꯦꯇꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞꯁꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞꯁꯟ ꯀꯣ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞꯁꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯏቬꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯇꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯇꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯖꯣꯕ ꯀꯧꯕꯗ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏ RTI ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯈꯨꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯗꯤꯁꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯗꯨ ꯐꯨꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯄꯥꯡꯉꯦꯅ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ RTI ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ RTI ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯦꯕ RTI ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯖ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞꯁꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦल इन्फॉर्मेशन ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ इवन प्राइम मिनिस्टर और एनी मी अमा लेरे हाइदी हैकर अमा फारे नत्रगा एनी तौरे अदो हैकर अमा फाबा तबदा मागी पर्सनल इन्फॉर्मेशन अखोइना लौबे याय कमाइना लौबे याय करिगुम्बा मासे नेशनल इंटरेस्ट हाइदी सॉरी पब्लिक इंटरेस्ट हाइतारे को पब्लिक इंटरेस्ट सोअल पब्लिक इंटरेस्ट यावरा अदु तारगदी लौबे याय सिने पब्लिक इंटरेस्ट सोपा हाइदी कैनो नेशनल सिक्योरिटी दा नत्रगा एनी कैनो अमदा हाइदी कैनो तौरबा अदुगा मासे करि हाइनी जो दिस मधुगी इंफॉर्मेशन दो मधुदना डजंट इफेक्ट को does not affect privacy दा जो सोअंद्र privacy aina haning is section 8(1)(j) gi matungina personal information se RTI gi matungina personal information se loba yade adu section 8(1)(j) gi matungina personal information se loba yai karam kada loba yai public interest ta kairaba or natraga privacy da karim ta soandraba doi taragadi personal information se loba yai natra haraga su parliament ta pithokpa yabe information oi haidi parliament proviso haisiko aduni da tama ma khagawni ko parliamentary proviso haina ko adu tamda pabiyu manung da chapa para kada khangani ko dugi article do parliamentary provision हाइसे कनो पार्लियामेंट दा अकोइना एनी एमएलए नत्रगा सॉरी एमपी अमना को स्टेट असेंबली दसु याइ को एनी एमपी अमना नत्रगा एमएलए अमना क्वेश्चन हंगागा मिनिस्टर और कनो मसिंग थबकसे तोबा याब्रा यादब्रा मसि थबकसे कराइ बक चक्सनग्रे अखोइगी कनो साबगी थबकसे थोंग साबगी थबकसे कमाइ तौग्रे खोटग्रे हंगबा याबदो अदुमाइना अदुदा हंगबा याबा क्वेश्चन खुदिमकसे अखोइनासु हंगबा याइ एवरी सिटीजन खुदिमकना पार्लियामेंट एमएलए अमना हंगबा याबदो अदुमाइना अखोइनासु गवर्नमेंट ओइगरा मदो ओइगरा एनजीओ ओइगरा any question मोइना हंगिबदो दुमाइना हंगबा याइ सिने को पार्लियामेंट्री प्रोविजन हाइसे को
aduni ko section 1J da haise section 1J da haise kaino personal information oitara ga su ma do public interest so wala ba privacy da so andra ba parliamentary provision ko oitara de personal information so low ai sin ko mi mi data do adubu DPDP hadi digital data protection bill ko DPDP Act 2023 sina mu semto operation ma is sigi act sina kari no semto ise hadi amendment tawgre kari no amendment tawri sing sagi sigi sections amended section ko 81J amend tawgre kari yana la ko personal sigi personal information se magi definition se personal information se sigi definition se kadoga hara kanda mi yama khatang do oide definitions magi definition se personal information ke definition se lo yahon definition se personal information sigi personal information ko personal information ha sida personal ai se kana kana no sigi personal se yaw se lo yahon gre kana kana yaw Hindu family yaw ko Hindu family yaw ko farm yaw farm ai de kano company ko company ga yaw state ai ta lo sure company de NGO de ki kari de ki lo sure adu do moina private information de personal information ha ga lo ki yare ya to hadi personal information na sida personal and hari mi am khatang do oide state chu chanan ni adagi ai ka ni association ga se lo yahon ni ko association ga se adu na ka do ga hara kanda sigi DPDP Act se la adagi ka do re so akoida kanoma adi ka ni personal information ne hara ga pot se losan gi ya ba ki pot na this is personal data protection bill hai se ko ek on 2023 da pass out se na personal information ne hara ga akoina pami ba data ko ni mo se lo losan gi ya government na lo pithorak ta basu ya dana natra adu na kari da swala ani sidadi ko gi right to information 191 right to information right 1912 do adu swala ko freedom to ko right to information right to information di article number 21 da ko adu ga 1912 the freedom da su kai re ko gi adu na ka da ga personal ha se ni ma khatang da ko hin desini ko asi gi na mara mara kan da ka dore adi sigum sa hapsal abnina ka dore moi gumbagi moina hadi moina information da din pithok tanaba deny tawna right to deny information tawna sigi ek sem ta right to information right to deny information sem oina on gre sin ma ani se ka so important do oiba natte but I NC DPDP gi se 2019 da 2020 na sorry 2021 da kano hangi bani adu gi DPDP gi magi kano hadi demerit ama oina si se hapu sai personal information haraga magi definition se farm gre ka so chalan bese this is adu article se yam plan di important oiba natte but tawadu dum pa ba article ni ko duga mathangi article am se lebani 7 da 7 business the property right tribal and the gender parity gap ena ko adu da hai se adu gi do hape ai dum pasara ge idras ya ko idras hai di adu da hai se koi Hindu kano ge Hindu gi oina di Hindu succession a ki oina Hindu succession a kana male Hindu succession a ki matung inna kai do ge har kanda koi gi mama mapa si se semto ki bani ko succession a ki matung inna 2005 ki matung inna koi gi mama mapa gi maran se masa nupi da su thangda doi ni ba sigi matung inna ko sigi matung inna mapa gi maran se masa nupi da su thangda doi ni but tawadu bu si tribal area habedi 5th schedule na chanba area sing da di yadi chana de ko 5th schedule da di ka di 5th schedule in the area da di moi gi di customary law ina le customary law so chane adu customary law se amana patriarchal ko patriarchal oil bani na mara kanda ka dog har kanda nupa adi nupi da magi len thangda ba se pakna customary law da yaw de kaina patriarchy na am anam oiramina customary law da nupa na nupa da gi na de hadi ma pa di lam ayam ba se ka dore nupi da thangda ba se thangda na de nupa da oina adi thangda ne ko nupi da pi de lam ko adu na mara kanda ka dog har kanda all india gi report am ka pho pa tam da agricultural census ko adu da pho pa tam da data se kamai to har kanda 16% of the hill gi property se 16% property se Sina nupi na auto women on ko kano ST women ko se women ST women on ko aduga another 83% namana ko 83% namana nupa na auto ST men na auto adi aduduna adi disparity hedi khena badam yamama lai dana ko aduduna sigi matang dani ko husiki sa article number 7 yawi do adu adi ST gi nupi sing se kadore lam je yamna phangdre habegi adugi dungnang do ni phongdoi chi ko adagi atopan news after the disaster and adu do Punjab ki project flood thoki bado adu dugini pa address ya ma wari ni ko flood thoki be wari ni aduga kano lere page number 1 gi page number 8 ta page number 1 yaw gi ba news sing do lere
other ending Indian Russian oil import is total priority says USA import design it page to power but interesting or but my political niko I think my USA na tawise USA gi inboy na kai se pra enforce story niko ko India da I trade deal to sign tawna bagi da ta ini mo ta ini in Manipur kano se yarak na ba Manipur gi pawani yare Imphal to Sampur da prime minister lak bagi ko adu ngasi lakre hayang kabada yarani kari kari yarak ke do hape yeng mina sa hayang mo Center hall to hold meeting on creating more special code yamna hapak na bagi da makani ko kasu paninga yaw de code masing kari kara hapak da ni code da ni dum yeng ma dum khang ni ko kari BC told to include sexual harassment judgment in the resume ko sisu important kasu oide bomb hawks important kasu oide Delhi ro riot case ki Supreme Court na magi hearing do bail plea do hearing do defer to grami kasu important oide CP Radhakrishnan take oath as a 15th vice president of India Sidaisna paaba yabase adi vice president gumba oath lobase karamba adi kanoda adi yawge adi ba kano gumba oath lobase karamba kanoda yawge sa schedule 2 da yawi ko adi oath lobo khotpagi kano stop ise adu mangai kasu important oide the BJP na criticize Congress adu paaba adu pa hawrakpada adu parwa na kasu kaidre RJD leader political news sinjidi lo thado ko RJD ko palak tar ga thado meaning khudin important oide Supreme Court asked Center EC to reply to plea for regulating parties ko EC to reply to pleas for regulating reply to abani reply to na kana to ni musiki election ni flow fraud kana to ni bot chor kai na to ni myam do adu gini ko kasu important oide hujik important oide development kasu lecture just pa ta bani hadi iPad pa ba dum khangani hadi kai kasu important information yaw jibo ko High security zone Supreme Court ki security zone marakta selfie number real number yade thingre ko du yawre 21 legislators have dynastic background ko sisu MLA mantri singi magi ADR hadi Association of Democratic Forms na form bani ko hadi dynastic background hai dynasty hadi ningthau gi charo charo nagi lang ko 21% mu oiba kasu important oide ko ningthau gi charo charo using important kasu oidre Jagdeep Chokar ko founder of ADR pass ADR has information yam magi ADR gi information yam pasa yam pi ko like RPA gi matangda criminal kyam gi yawi MLA mantri sing da MLA MP sing da criminal kyam yawi gi data mayam sing mana ka putho mani ko ADR gi data mayam season kan pe khada su page number 10 da manuscript ki India's manuscript ki ko gi paam ka yawi da ko in brief ta using to the important kind su oidre ko gi monsoon gi withdrawal se September 15 de honi na man di hawe India's ki manuscript se kadoi reflect the journey of the humanity says Modi manuscript ki mana da add subada ko gi manuscript ki matang da ma hai ba ko adu da mission ama ka mana palle kari gyan bharat tam mission na ko gyan bharat tam mission ai se gyan ani kana knowledge bharat tam mission ko sis the manuscript ki ne manuscript ai kaino ari bala sing the preservation and decimation ai di lok thok pa ba ni ko dissemination of knowledge ari bala sing the gi knowledge lok thok pa ba ni ko contain in ancient manuscript contain in manuscript ko manuscript ka ha sa contain in ancient manuscript ko aduga kadoga har kanda mase sigi makhada ko sigi gyan GBM sigi makhada ko kari kari link kalakani portal link kalakani ko 1 crore hen ba ko 1 crore hen ba manuscript se translation adigi magi mangon digi information lo thokna ba toraka dani ai biggest ni ko si se ai kwai chaw bani world da adigi kari ai ni si se national mission ko national mission for manuscript tasu adi manuscript ko national mission for manuscript tasu si kano yaw doi haidi si se national mission for manuscript ki da adui makhada lakpa gyan bharatam mission ai se ko adui makhada lakpa mission ama oi doi ne ko yo adui tar ga di si hujik 1 crore si manung da 10,000 hai tar ko 10,000 script ti hujik decimate tawre 10,000 script decimated ko script decimated na yam aidi hujik thuna thabak thuna tawrak na bagi da prime minister na magi journey hogi mani ko haidi hawdoki bani ko adu gumbi Supreme Court na kaya ni disability singi matang da quota system gi da disabilities ki adi akoi gi PhD tawagi quota system do adu disability sing se kamai to ka da disability khara di general quota da phangba adu general quota da bibi da bai tai mark to general quota gi mark yo tar ga disability gi quota da dum tham bai tai adu na disability mark she anem ba jing do adu di mathak ta langkhala ko ngam dra bai tai khan badang yaw ngam dra
ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ SC ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ SC ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯃꯥꯔꯛꯁ ꯌꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯒꯤ ꯁꯤꯠꯇꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯤꯠꯇꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯤꯠꯇꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯅꯦꯝꯅ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯀꯨꯄꯥꯏ ꯇꯧꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯟꯖꯜꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯗꯤꯁꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯖꯁ ꯄꯥꯗꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯀꯩꯝ ꯄꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯦꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯪꯒꯅꯥ ꯔꯣꯗꯀꯤ ꯗꯤꯐꯦꯃꯦꯁꯟ ꯀꯦꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯔꯦꯜꯋꯦ ꯐꯦꯂꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯇꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯥꯅꯤ ꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯗꯒꯤ FTA deadline EUꯒ FTA ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯂꯥꯗ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯀꯟꯀ꯭ꯂꯦꯚ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯤꯁꯀꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯒꯤꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯐꯤꯁ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯀꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯔꯁꯤꯌꯥ ꯕꯦꯂꯥꯔꯁ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯗ꯭रिꯜ ꯑꯦꯁ ꯋꯦꯁ ꯋꯥꯁ ꯋꯥꯔꯤꯂꯤ ꯀꯣ ꯔꯁꯤꯌꯥꯒ ꯕꯦꯂꯥꯔꯁꯀ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯗ꯭रिꯜ ꯇꯧꯕ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯕꯣꯠ ꯏꯟ ꯐꯦꯚꯔ ꯑꯣꯐ UNGC ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯤꯁꯤꯃꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯄꯦꯖ ꯅꯝꯕꯔ 12ꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ UNGCꯗ UNGAꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯋꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯦ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯊꯤꯑꯣꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯌꯣꯔꯛ ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯔꯦꯁꯟ ꯅ꯭ꯌꯨꯌꯣꯔꯛ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯔꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯅ꯭ꯌꯨꯌꯣꯔꯛꯇ ꯐꯝꯉꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯗꯤꯀ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯦ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯅꯦꯁꯟ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯚꯣꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯖꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯚꯣꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯪꯉꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯩꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤቭ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯄꯥꯎꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯁꯟꯗꯦ ꯀꯣ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯄꯦꯄꯔꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ